Dus het trekt me wel terug. Laat wat nu bestuur wordt creëren. En dat is bewezen dat alles kan zien. Corruptie kan alles stapelen zijn. Dat is een feit. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Cultuur TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Cultuur TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 7249402. Cultuur TV, Suriname, altijd dichtbij. Una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Cultuur TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan is hier weer zoals altijd de heer Oom Rad. En voordat ik met het interview begin, dan wil ik versterken Oom Rad. Want Oom Rad schreef op zo'n jari vorige week. En hij heeft ons niet verteld. Pemetegi Oom Rad, tak Oom Rad ilay na fans. Toch Oom Rad 4 afees, valk ching. Ik mag het niet verklappen. Maar met takken omdat er misschien fans zijn, zal op Oom Rad. Isabi toch, sabi kan sakan wan krat biri met tegen man. Maar hij is zeer bescheiden, dus hij heeft zijn jaardag. Ja, amap zijn gewoon ching zo rustig gewoon aan mijn gezin de mataki wanya wandringi. Isabi toch, Oom Rad in aftijdens maar oori itapu. Maar van Joep sa verjaardag deze revi. Terwijl ik was precies waar audiëntie samen liefelijk voor Buentikba. Dorosei, manja so ina kondre, doan sang sap Rad bung, we zijn al lobby odegu alamala. Dan moet ik een vraag zijn, actie me voor verjaardag. Boy me verjaardag, maar me teken valk silent jere. Hij silent me teken boem rustig. Maar dat die. Na die zei qua grondtapu. Dat die ik kon daar die dat pedai denk ik grondtapu baka. Want to moest dat pena fesi. Da de goeie wan bigi probleem is af toch wan bigi situatie wan aanrijden wan gerij nak mi isabi toch bijna mi dede isabi toch magado bigi isi mektide mi de jaite da wado radi sami tapayari da mi praksira radi sandape mi don tapa bedina voor commenting dan adin ki kon afiri contact bijna ino bo de jamen bijna ino bo verjari moro isa fatok maar die gado begini chuta payari dat teken valk silent isa fatok uno tranga tu isa fatok maar ja gado de op zijn sweetie rustig misref no be up next year next me no be abi isa bitok want apat fa kondre drai bijna misref be vergitak me verjari isa bitok bijna me vergitak me verjari na mi vrouw isa bitok mina masa ami vrouw na ami chami oso brada isa fato en me pina mano tumsi isa fato da mi vrouw sit o mensani mi no sap schrevi isa fato takas ma sit walo sani bay walo san pot dapit eskas meti san biri soft na ngadi san isa wito borwang me kwa chow men give me one nasi isa fato nyabo switi wan tus makong isa fato no apoku mi no dryer no apoku gewoon juist mi no be wans mas aptak mi verjari so fami no be up next isa fato mami vrouw we booster me dan tak dai do no das maset kong isa fato want tok mi be wan kota pastra tadi dati as ma druk mi tak no ino man gwa strati isa fato
Pakai miko arkas mo isa fato. Man some staff ro weta kang ayumi brada. Im arki isa fato. Tino arken ti ko nga problem tek you. Ta as mo tak mi be bari isa fato. Want adi sa wagi nak mi refi. If mi be arken. Bel mi tak ine kwete. Mi tak no me kong. Trust mi na next do. Mi na next do ko me lol jafi CB. Ko mi snap jay lol ko no di me gwe. Bam. Next lo tapo mi no sa moro. Di lo mali sabi to. Dai dala ko hupa ook tak fu ase fu abo panda de ma ere no de tak ibe variari tak. Ten minste alsnog even wan geste en if mas maar bij wan doen aan you, dan ja, stellen wij dat ook zeer op prijs. Maar Omraat, in onze laatste gesprek bij Ube de Ina Studio, Ube kon giwan tori about ja, wampje oneenigheid sampai dengan Abob. Isabi toch, die aku nu ben trouw. En wan furu kon pinge mi tak asan no fadon bu in goede aarde drape isabi fa ukonami jada ugi atori. En tak wan mina sabi if na wampching tak kong isabi toch berus dat op waarheid. Ja man. Nou wan true tori dape isa fato. Feitelijk no de bij namin no wan tak next about Abob. Isa fato wis me potengi de man. Me poteki de mama mi no wan gitori about Abob. On laat me shake batak assistem disi ilibide in gevaar. Isa fatok. Politiek na wan tof sani. Isa fatok. Adi dati mi gi wan tori fusa wesi epsa. Isa fatok. Mi no kar no wan maning. No wan maning mi no karu. Ko mi lekker taki. Ya bepaalde blakka man, scout man, MP man. Nanga de soetsan dati mi brada. Bijna wan man ko kirmi mi brada. Bijna wan man ko kirmi. Mi go dape endi ape saf Abob kona unu ja FCB unde mangsa Abob abja wan anu alamana Abopor ya ab NDP na nga Abob ama ko nga mataki ugi wan tori ama taki lukuno mo igwa requerence ko baw u commit me dape ute ko wagi commit me dape da was don tak mo robu mi bra ate sami doro dape mga menem ko wamang tak fintak ay mi tak sani na media kar MP mang manama wana MP isa pa to karwan school to boy kong wa RBT mayois okay arang makuin na system mama dat yo school alay matasan sama ado wan do ngami pas fama be wan wora ngami ifa trama be de so kade mabo kirmi wan mi no bo lib misref kide mai sabito usrefi ano frincho maya mami gatori ta pastrati da samiere famang okay miere bung famang mam yere ogri famang tu imbodi kan unu tok tapas rati tok una strat aken mi brada ondro grong alasan we yere miere fur famang sama iseti anga sama dugba anga sama wandu sabato mama temi takama be lurmi maf jaso nu aso mata mi brada mangay na next adonayu if ya wansa nangami wan mi tak wansa ni mi no karno amaning ifentak yu na MP wanda pe asufit yu isa fato ya ma asande so takitok mi brada blaka mauna ordo gusrefi una lobanga usrefi foral de bus bopal de bus contre boy una lobanga usrefi mi brada if I go gamanto amai ho crack fu ano kan go giyu fi tashamale kwa patron fi kashamale kwa bas isa fato mama dati tok you na MP mi brada mi no be sabi srefi manga ino be taki no mi sia strati da mi ne aksi mansa na strati sa fato ma ye ko play tak you na disi you na dati abung mi ere furu fiu sa fato ma di akise kesep sadrape tramano de sakura life tak ino sa edu isabito asana mama gi meaning talk man afreya meanings uiting talk fa adad asan dat go en gelag well mimang nawama no mokura lai dape okay unu PCB sabede ready maf mi loki ama springer in menem springer in mana kuru de ma be kuru de man isa fato ma fu ase fu den god fu VP na wama no mo kwensi yois aman samang be wan har kong fu ko heben gimi
yo is ama dat kura lai. Isa fato, mi brada mi no tak ogrif de man. Isa bito, mi tak ko taki a fast fa de man a waka man de man be de tapu strati. Fos de man tron lanti. Isa fato. De man be de ghetto man, ghetto beauty. Do ome kwa in de ghetto beauty. De man gwa skoro isa fato. De man ko fe wan pis papira. De man controlanti. Dat de man sap ongeveer van strati mai denki. Want de man schrijft naar lanti, maar de man naar strati man toe. Ja. Want de man die de vrije tijd, mi brada. Na lek unu gewoon als we de man de. Safato. Na waardoor de man silek uanya VP e money. Isafato. Tronsa no dati. Die abman unu na ekte aboper. Isafato. Ben na mi no attack next to abob morwan. Tanganu. Mi no sitak VP de man heeft saja moro dus. Isa patok. Ana bijna 3 weken ba. VP heeft saja moro waardoor om mijn man biget tak om mijn tak ai VP lose de man. Da waardoor met VP kofir broccoli na dormi. Isa bitok. Oh ja. Isa bitok. Ja. Da waardoor bijna mi no tak next over de man moro. Ja, maar voel je nog vrij om te praten? Want ik bedoel van, if je naar een politieke partij, je mag taki toch bepaalde sanego, want die nog karning. Isabi toch, je vierlijk, ja, wampje gevaar in jullie te ego about asandati, want of zeg je trekt je terug te ego about kritiek leveren op de ABOP, op je politieke partij. Wel, la fase na trekken schrijft terug even en nog helemaal, maar even, meka akese sa de kokuru. Isa fato, meka kokuru. Omdat, ama say chare wapen na wapendraker. Mine chano wa wapen. Isa fato. Dai fa ma den tak ama si mo bula da ma si mo potes khakmat. Da tako da mas tak no, aboy horanga mi. Sa maudu. Ama hari tok, da tamahana kana manode ki da ma boss mi ni fesi off pay. And bopalo mai tak kun tak asandi so chawan dede. Isa fato. Asani so chawan dede and adede na beginami. Ja. One mik mo point dedek ba. Yeah. Mr. Dede schreef no one me. Isa fato. Na de man af kon shoot den gon tap me of sang. Mga mana next year. Minanga mana next. Ama itako me shoot sani. Ages lek ama belur mi ulang agbawant ama temi tak na fulay belur mi o. Ama tak ya me luri to isa bolang me luri. Manuit mga mawansa mino sabamang sa fato. Mino sabama mi brada. Ja. En jullie bereid voor die atori die si kotaki if bigi basi kon yere tak hera uko aan tafel uko gatori de bereid voor gatori dat nangamang. Well, mga mana next. Nalik fa me takik ba. Kani ama awansa nanga mi. Sondro mi sabi. Isabi to want a strategy be ja tough. Ika de wa millionaire mi brada. Mi na wa esi mile ko scare man. Yeah. Of mi na wa scare man. Ma mi te mi konta pastrati na netjes fresh me de. Da kan de ifro op saja. Isa patok. Kan de esi mi lek isabi tok kan de mi takangas mo wali tulisi of sang. Kan de asma no luba model asma sorry atori. Dus a punt na ala sote of kan de wa buiten meet voor de man isa patok. Want jana ala meet op sang ala meet we takimano ala meet one lek food chop mi brada. Yeah. Na go to we by na hustle. Isa pato. Una hustle man. Dus met dem de ernstig. No, duidelijk getal, Omrat, isabi me firi ook toe in je taki dat, ja, Alexa itaki dat ipsa yuna de wiki, isabi toch? Dus je bent heel voorzichtig wanneer het gaat om die zaken. Isabi te beluka criminaliteit in Akondre, isabi kan die kapot wan topic nen tapu ete dat wordt tapping, a criminaliteit, we shitak boy na echte roefoverval in een mall, isabi, die de manting. Misschien een video pe, een vrouw gooi ne wagi long grabu. Is de me kies een video pe, een vrouw don tapen bakajari, een man kon gewoon lek ifa waka isabi ama long grab keti haris pa long wet of rego na ngabram. Isabi en dan nog zie we geen beweging in de stad misnapja, so if mi tegi tak misschien een school to agipsa, dami yoku. Isa ito? Faya siya de ontwikkelingen ja so in Suriname. Boy. I want tough sani op zijn strana no dere. I want tough sani. Lukuno. De mano mak roof, de mano mak furu. Ma tok de mai dweng. Mano de ma wani.
ano de ma wani a fast fa kondre draai toch mi brada is de nog me so ruan kel taki luku nono de ude aituro ego half ni ko toch neti toch te fi wani ka ko luku dalak na te waka jaso toch de esta kanena yu wan de ta papasi e fi danga wa san fi no ma rufi ai rufi le jaso na CAM go da pena a shell toch ya. de mai rufi bopal de pasi na foto jaso Inumawa kaneti de mau rufi en skoutu na lek van no de ne si skoutu isa fato no wagi ne psa next isa fato mino sabef na oli de manabi of sang ma ine si no wang na mate waye si kando want to blow paki wang e waka mate isa bito mai na baka na disi de wan sam patrouille no wa patrouille ne si de mai bauta de safe city sa bauta poti ma de safe city refi no man safe alasan isa bito ma de kos bauta ma atap de sandis de bau ma mi want kan de man say do de ogri me de man stop do de ogri mi brada lukuno alas man awro ko de ro ko tapu ansani luku famis do jamina hosol na muiti me kisa fato ano tamarati ko si mga wansani wa nuno de bung furman sa tak mina mamang mine dry ma ye si fame me ka muiti ani sa tak mine dry ma temo bigi dry dat yo si wansana mi dai wan ko tekeng ma ibe si tak amanti no be dry en ibe chamalek fricho no ye chamalek ay dry isa fato make them stop this and that de my roof de port is ma isa fato a presidente refi me ka luku amoro bun sistemi na kondra clari minister amoksi luku bun system a kondre clari that's my body that's my sari that's my crib brodo isa fato maya tangala pe mi bon ansoro ma okay a minister of KBB refi mi ro ap chimbru ya dang isa fato atori funikeri he boy ato dati tok Samira president takito da agimi gross care agimi gross king maar if a president roko soto na de maf abob refidu tak IT tek musi fu chaguin assembly fu stem fu bro assistant ni ka tay na de maf abob refidu wanta atesa atori fu asifa na half million ko pe wa musi bem teki da uno first start dati ma president di sitok amay ro ka ngalen crack tina ngalen mak di sa abi amay lier de ma fa president euroko isa fato ma de tra president no be ro ka ngala de power sa de ma abi mama se ro ko ta bottom ngalen power da o mesani amas ref kandu isa fato ma e fa sandis go so fara na de ma abob ref sukere transte de ma be ro ko ta pal di lat olanga da problem dis no bede want mi brother if you give ma wan grow na nikeri da no mak ma de ma gi grow na yer ben land am that want to understand it na nikeri da next to nikeri no atrama no mak ko veni ma na ben land well ano kanto ano kame brother ano da pe wan libis maita na yer kondre disi ala stay ya brek ku fe wan pis doti ma de map ni kere slek na de wa abnike na de abnikeri apisif fu strana dat naf ding isa fato no to president ko tak omesani ma fa waka nga beneland fu de ingis man nga de bus congressman ha wa tek omesut mank mo padore si tak koprani da pa omesut chani khot ko sensi omesanu abdape boy fu jaso et no kala de capteur lek misle na wa captain me ku bondu ekto ko na wang uchamakti wano frinja mana prati sawe prati usrefi me okay une prati usrefi ma we de fara fu usrefi ma me ku ta feti yamang me ku ta feti da ostak ogo morobung me giwa power yamang duidelijke taal hier van Omraat. U hebt het gehoord omtrent Yasam Misnoek die hij heeft geuit en dat is niet in goede aarde gevallen bij bepaalde mensen. Isabi, maar laten we hopen dat de man kon gi atori die si in chin camera en atori die kon gi tap alit. Zoals u ziet dan zijn we in de stad en verschrikkelijk leeg. Zoals u ziet verschrikkelijk leeg en we zijn nu pas rond een tijdstip 6 uur eigenlijk
ja, vroeger had je koopavond en die dingen hoor, maar die dingen zijn er niet meer. De enige winkels die open gaan naar Kirpalani, etc. Alston Sanayong is signing out and until the next time. Suriname altijd dichtbij, je zat wat toch? In Meati, Srana. Suriname, yeah, yeah, yeah. Some see, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Kulturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Kulturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 72 49 402. Kulturu TV, Suriname, altijd dichtbij. Ja, dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan gezien. De corruptieschandaal is taboe. Dat is geen feit. Een bedrijf. Kulturu TV is signing in.